Pippo Calo, le boss de la piazza. Calo, la cigarette aux lèvres. Calo, les yeux mi-clos. Calo, la mort dans le dos. Calo, Calo. Scène 1, Palerme, 935. Un homme descend d'une voiture noire, costume bleu, cravate argentée, il s'appelle Pippo Calo. Tout le monde l'appelle Calo. Personne sait vraiment ce qu'il fait, il est dans l'ombre, il est dans le silence. Il est dans la confidence des parrains. On dit qu'il est le banquier de Cosa Nostra, celui qui tient les cordons de la bourse, celui qui distribue les millions. Il rencontre un homme d'affaires à la trattoria. Il parle de poissons, de fruits de mer, de vacances en Sardaigne. Derrière les mots, il y a des contrats, des assassinats, des pots de vin, des territoires. Calo sourit, Calo fume, Calo ne dit jamais rien directement. Il suggère, il glisse, il attrape. L'homme d'affaires signe un papier, il ne sait pas ce qu'il signe. Il signe sa mort, il signe sa ruine. Calo range le papier dans sa poche, il commande un café, il allume une cigarette, il regarde par la fenêtre. Dehors le soleil brille, la mer est calme. Les gens vivent, les morts attendent. Calo, c'est l'acteur principal d'un film qu'il a écrit lui-même. Une tragédie, un thriller, un polar. Les caméras sont braquées sur lui, mais personne ne voit le scénario. Personne ne connaît la fin. Calo, les lumières s'allument. Calo, les acteurs se taisent. Calo, le générique défile. Calo, la mort est facile. Scène 2, Corleone, 1985. Calo rencontre Totorina, le chef des chefs, l'homme qui a tué Falcone. Ils sont dans une bergerie au milieu des moutons, des bergers, des oliviers. Rina lui parle d'un juge qui les menace, d'un procès qui approche, d'un témoin qui parle. Calo écoute, Calo hoche la tête. Calo propose des solutions, acheter, intimider, tuer. Rina lui dit fais ce que tu as à faire. Calo sort son téléphone, il passe un appel, il donne un ordre. 2 jours plus tard, le juge est retrouvé mort dans sa voiture, une balle dans la nuque, les mains liées. Calo est à Rome, il boit un verre avec un sénateur. Il parle des élections, des alliances, des marchés publics. Personne ne sait que sa main est couverte de sang, que sa bouche a signé l'arrêt de mort, que ses yeux ont vu l'avenir. Calo, c'est le héros qu'on déteste, le méchant qu'on admire, l'ombre qu'on craint. Les caméras continuent de tourner, les acteurs jouent leur rôle, le public regarde, le public applaudit, mais le public ne sait pas que le film est vrai, que les morts sont réels, que les larmes sont sincères. Calo, lui il sait tout, il sait que la vie est un film, que la mort est la dernière scène, que le générique est éternel. Calo, la piazza se tait. Calo, le silence est parfait. Calo, les parrains l'écoutent. Calo, la mort a ses trousses. Scène 3, 1982. Après l'attentat de Capaci, Calo est arrêté, interrogé, jugé. Les journalistes le photographient, les caméras le filment, les gens le regardent. Il est vieux, il est fatigué, il a les yeux cernés, la cigarette éteinte. Il regarde les juges, il sourit, il ne dit rien. Il ne parle pas, il ne craque pas. La Santa lui a appris le silence, la Santa lui a appris la dignité, la Santa lui a appris la mort. Calo est condamné à la perpétuité, il part en prison, il disparaît des écrans. Le film s'arrête là, les lumières se rallument, les gens sortent de la salle, mais l'histoire continue. La mafia continue, la mort continue. Calo, Pippo Calo, le boss de la piazza, l'ombre de l'ombre, le roi du silence. Il est mort en 2019 à 89 ans, dans une prison de Parme. Personne n'a pleuré, personne n'a prié, personne n'a fleuri sa tombe, mais son nom reste, sa légende reste, son film reste. Le générique ne s'arrête jamais. À l'affiche pour l'éternité. La cigarette aux lèvres, les yeux mi-clos, la mort dans le dos, le générique.